Feel it, the greatest, yeah. Feel it, yeah. At the end of the tunnel, in the prodigal, in the rainbow. Music from Robert Kelly with the world greatest. Thundundulu sicela simvulele ngayo le ngoma. Why you ithanda le ngoma? Le ngoma ndiqale nokubulisa msasazi. Yeah. Ndibulise bonke ubuxhakaxhaka obuphambi kwethu. Ndibulele wonke umuntu organizer for uVukani Community Radio Station iphumelele kubaphulaphuli bonke emakhaya. Why ndithanda le ngoma? I'm the world greatest. Can you feel it? There's a light end of the tunnel. Hence I'm saying now we are starting to see the light and we're supposed to embrace the small beginnings. Thank you. Siyabulela kakhulu. So Bulisile. Bangabakhe mhlambe usandungena emphulaphula sinqoqela noSibusiso Vumazonke yena ke usuka ke kwi-organization ebizwa ngoba na ke iVukuzenzele. While I was reading your profile that you sent me, dear friends, into yobana this organization was formed in 2023, so akukudala. Ndiyafuna ke usixelele into yobana mhlambi ithini inspiration behind into yobana udecide ukuvula le organization and le organization i-operate phi? Mandibulele ngombuzo wakho msasazi. Our inspiration behind this organization Yeah. we have been under a unemployment and a poverty in our community through this inspiration. All right. Yes. So nisebenza phi? Apha sisebenza khona actually now siphakuthe elalini. Okay. Apha sisuka khona ebumbana. Apha sisebenza khona nabahlali bethu ne-resident zethu zonke. Okay. Wonke umuntu esikwazi ufikelela kuye. Kulapho si-operate khona currently. You've mentioned into yobana i-focus yenu nijonga i-unemployment, Yes. poverty, which that drove you guys to actually start the conversation. Nijonga ntoni apha akanye nakasana, nijonga i-youth okanye nijonga abantu nje in general abangaphangeliyo apha ekuhlaleni and then try to assist them? If niyaba-assista nibancedisa njani? Enkosi msasazi. Our main target sitargeta everyone. All right. Esihlala naye in amongst our community. Okay. Not sithi sijonga youth yodwa. So we need to balance all equations. Sijonge kwi-youth, sijonge kwi-disabilities, sijonge kwi-elders zethu. Sizithathe ke ngokwezonto sizenze kwi-complex A1, sisifake phansi kwe-umbrella A1. So ukuze sikwengoku sikwazi ukukhangela siqaphele ukuba siyibulala kanjani le unemployment ne. If you can currently take a look now, sinabantwana benza grade 12 currently. Okay. Xa begqiba ubhala, they're gonna increase number unemployment. Aba bantu basuka kwa grade 12. Not even 80% is gonna make it to the varsity. Yeah. Let's say maybe 5% is gonna make it to the varsity, Okay. but came around and take a look. 95% is gonna make it to upper grounding back upper ezindlini bahlale nathi bangeze phezu kwale number sinayo. By doing so ke ngoku into esiyenzayo thina sithatha bonke abantu abafuna ukwenza izinto. Umuntu wanqonela uba can start ukuvula let me say i-project zabo abafuna uvula i-project abafuna uncedwa kwinto ezithile sikwazi uyobancedisa ne. Right. So what we currently doing sinabona abantu aba-qualified esibabeke ebucala aba-qualified. Even now currently when I'm talking we got umuntu one-pharmacies, qualified pharmacy ipeli nathi phakuthi at the village. So xa sidibanisa abo bantu abo sijonga uba kuzawuvela njani into zethu zemisebenzi. Sithathe a number ethile siyenze ibe busy rather than ihlale bafike bangene eprojectini abalimayo basincedise ngolima abakwazi uthetha nabo nabantu abangoomama basebenza kwicala labantu abangoomama okwangoku at the meantime. But ngokukhula kwethu siyasikhula sifuna uba singene kuzo zonke ii-entities ezisebenzisana norhulumente. You know what I love about what you are saying is that you are highlighting into endafike ndayiqaphela ufika kwam apha ne ndaqonda ubana you know what abantwana balapha xa befunda grade 12 once umntwana agqibe then you ask them into yobana kwenzeka ntoni thini into next year, are you going to school next year? Athi hayi, because I think they have that mentality yobana bagqibile ufunda. So do you also assist in terms of helping them to apply for varsities, colleges? If niyayenza loo nto, I think lixesha elirayithi early
ngoku lobana abantwana maba-apply for next step, more especially those that are doing grade 12? How do you assist? Thank you very much again for your question. Kwi-organization yethu, hence as we NPOs, ne? Yeah. We got this thing, we call it a complex of the NPOs. Yeah. We got also Isakingomso, who's been run by Umagridlana Qinisapho, ne? Okay. Magridlana is doing what you are asking currently. Is busy applying for those who can't afford to apply. Is doing that. So ke ngoku xa sikwazi ufumana i-platform yoba sisebenzisane nabo, it's whereby move forward sikwazi uncedisana nabafundi abafuna apply. We check them for i-bursaries apho bakwazi uzijonga khona online, just because they are in the disadvantaged side. How? In terms of networking, in terms of information, sisesemva thina abantu balapha. So abantu abane-access to that information, siyabathatha ke ngoku sibalinkishe kwabantu abanantoni abane-information, so that intoni i-progress ihambele phambili. Ubukhe waveza into yobana nina abantu enibabekele bucala aba-qualified for some of ezinye ze-projects enizenjayo. Wenza umzekelo with someone who is a pharmacist at that particular moment, onincedisayo in terms of izinto ezi-related to that. Are they also unemployed? Yes. Kunjani usebenza nabantu because i-NPO uyawufumaniseka into yobana wena Sibusiso, at this point mhlambi you guys are still struggling in terms of indaba ze-funding, so you guys don't have money, and now you have this vision eninayo yobana sifuna uncedisa apha ekuhlaleni and make sure into yobana senza utshintsho. And then nizise abantu that are qualified in order for them to assist you. But those people already are emotionally drained, bonaqala, because uye esikolweni wahlala iminyaka eyi-4, wahlala iminyaka emithathu. Now all of a sudden uzibona sowuhlele elokishini okanye sowuhlele elalini, ujika nelanga awuphangeli, mhlawumbi imeko yakho wenu ayikho ntle. It's a lot. Nidilishana nabo njani okanye bona badilishana nazo njani ezo situations obana bazibekele ecaleni, nawe included? Uyibekele ekucaleni kobana okay, mna ndizawuphinde ndibuye ngam, you understand? Yes. And then how do you guys deal with that emotionally ke ngoku? That lo mbuzo umbuzayo very very deep and sensitive. Yeah. Unawuthi xa uphendula uzikisise ingqondo. Okay. How we deal naba bantu, what I like, ne? It's hard, it's dangerous to lead people who lost conscious on themselves. To find out these guys are even not been lose their consciousness. They are still believing on themselves. Regardless babafundile okanye abafundanga, into abayifunayo kubona i-community iphusha, iqhubela phambili. Ukusebenzisana naba bantu ufumaniseke bafundile, ba-qualified. It's nice to mix. You know Epokikos? Inside the yabona iPokikos sifaka amatswele, sifaka zonke lento ikhona yonke lento. Your butternut yontoni. Xa uyitya ke ngoku iqaphela itheseka kamnandi. Much nice. So nathi sifana ungafanisa kale kusipokikos. Everything yonke into ikhona phaya. Okay. Oyifunayo you're gonna find it phakathi kwayo. So ke ngoku basincedisa even in terms of sikwazi uba xa sifuna ukwenza to prepare ourselves kwinto ezifuna i-formality. Siyazi uba babakhona ngokwe-skills zabo, ngokwento zabo bazifundile esikolweni, basincedise ngolo hlobo. By doing so also bayakwazi uassista even i-learners ezikwa-grade 12 by i-mathematics zabo, babancedise ababafundayo. Just is best time sabo. But now we told ourselves we go to engage in a clinic around our community. Just bakhe sithi nansi i-volunteer yethu ekhuliswa sithi ephakathi kwe-community just to assist thina apha ekuhlaleni. I love that. Ngokube ndifunda while I was going through your profile this morning, ndibona nendaba yobana niyayijonga indaba ye-substance abuse. Yes. Ne-crime. Yes. I'm not sure about ezilalini ne indaba ye-crime ke ezilalini ngabantu ababigusha. Nababa but abantu abazawuqhekeza baqhekezela omakhulu ababazi into yobana bahlala bodwa okanye bahlala nabazukulwana abancinci.
babe crime will always be linked with substance abuse, Yes. because you sebenzisa substance abuse and then you misuse it, then it's going to lead to a crime in order for you to get another one. So how do you address that? When I go to crime and substance abuse, ne, we got a lot of challenge. Okay. We got a challenge on that. A crime, for my side, point of view, ne, when we go to that side of a crime, when we reflect back in the days, ne, Okay. in terms of policing to enforce police, ne, back in the days now when I look in an apartheid era, the police were there at the ground. They were walking. Because Okay. but in our time 2025 our police are working at the offices. Do you get why the problem in office, most of the time they are spending at the office, not at the ground. If ever most of the time maybe phansi eground abanye bekhwele amahashe abanye behamba ngemoto zabo ne, Yeah. whereby bazokwazi abantu babekufitshane bafile protected. Maybe ngelo hlobo olo bizakwazi udecrease level of crime ne. Sibuye size kwe-substance abuse sizinikwayo. Our challenge sasivuya ngela xesha kwakuthiwa let's legalize marijuana. Kanti it's whereby ivulela ntoni? Ivulela i-drugs to our country. Marijuana. Ganja. Oh, When we were legalizing it. okay. I remember Yes, that. yes. Now, during that time, government was doing right for it, ne? But now it was the room or a platform of the drug dealers to ukusingena thina to kwi-communities zethu. So if I may ask. Yes. Njani, if I may ask. Njani ne? Yeah. Ngaluphi hlobo ne bakwazi ungena whenever umuntu addicted to kwinto, it's easy to control him. Ungabisana kweliphi icala. Okay. Ungabisana nakweliphi icala, ungamenza iplayer yakho, can do as a player, change the positions as you please, just because it's been controlled by the substance. So ixesha elininzi ke ngoku thina abantu siyasaziluza ubuntu bethu uba thina singobani and ii-communities zethu zalose. What causes that uba sibe lose ngola hlobo? Government and the traditional authorities, they must work together. So that whenever sizozisa i-development, government uyayazi uba okay nansi i-development nayo uthetha no-COGTA, okay nazi i-development enazo ba-engage thina zi-NGOs, thina abantu ne-NPOs nabantu abaphushayo ne, kwabani abantu enibadingayo so that sikwazi ubapromota. But by doing that kuyafeyilwa uba mayenzeke ngolo hlobo, but andizuthi ifeyila, maybe abakabinayo loo ideology uba bangayimplimenta ngolo hlobo. Enkosi. Okay. Ndiyawuthanda umzekelo ubukhe wawenza wathi nina as Ivukuzenzele niyi-organization efana nePotchefstroom with this, there is a lot that you get inside of you. I want us to talk about indaba ye-food security. Is one of the key part of your mission kwi-organization yenu. So can you tell us more about what kind of agricultural and food production projects enizenzayo nina as Ivukuzenzele? Thina into sispecialize ngazo ne, sispecialize ngekhaphetshu, the green, let me put it like that, i-veg. I love i-veg ekhiwa ithengwa ikhiwe ngoku ndiyibona and then ndiyithenge. Yes. Yeah, I love that. Yes. Yeah. And the guy for food security ne, it's our secretary Thobela Khanyile. Right. It's very good, that guy, when it comes to agriculture, to assist us. Yeah. It's not about usibusiso yedwa, it's about that Potchefstroom yonke. Yeah. Noba kuthunyelwe mna mntu uyi-head portfolio yabo, but Yeah. exactly mna ndiqhuba bani, the whole team. It's not about the whole it's the whole Potchefstroom. project, the whole Potchefstroom. All right. I love bana there is a lot ezinto ezenziwayo, and ezi zinto zonke ziyafumaneka within the community, but it's just that sometimes ufumanisa into yobana kunsenzima into yobana sikwazi ufikelela kuzo. Kuyo yonke ke le Potchefstroom, in order for ukubana le Potchefstroom wena Sibusiso ikwazi ukufunctiona kufuneka imali. Are there any challenges you guys are facing within the organization? A lot. Yeah. A And lot. then When you go to finance ne, yeah. but phakathi according to my belief ne, we mustn't chase the paper, we are chasing our dreams.
The challenge yemali, all over you can go, wonke umuntu uzokhala nge-challenge edibanisene nemali. But what I like, what you're supposed to do, you must start by uzenzele wena. Then after, imali izakulandela after. If singanayo imali, we can upgrade to another level. Okay. Whereby it could be, ayinomuka ngaphambili, no one could stop it. Then after, kuyo yonke le nto kuye challenging yemali, but how we generate money, ne? Siyavuna, xa sigqiba uvuna, withatha ikiriva zethu, singena ngazo elalini, sinika abanye abantu abadala, siyayazi mos imizi yethu ba. In terms of i-class ne-levels zethu asingani, but thina njengoba siyilePotikosi siyalingana. Yaqaphela, siyayazi phaa umzothile awunani, siyakwazi udoneyitha ngezo sizidoneyithayo phaya. Yaqaphela, kwabathile sikwazi ufikelela, abanye sibanike basinike imali end of the month. Sithatha la mali, hence sine-bank account, siyithathe siyifake through i-bank account yethu, whereby sikwazi uthenga izinto ezizakwazi uprotecta ii-plants zethu. For ukusakela eza Blue Death, eza NPKs, you can name them, ezikwazi uba zikwazi ukhula. Sibe ne-challenges based to environmentally, yandiqaphela, sineentaka, sineentoni, ne? If we could get tunnels, yandiqaphela, it's whereby into zethu zingakwazi ukhula in a good condition, zikwazi uba zibe kwimarket, sikwazi uba kwi-standard, whereby the market will require ezi zinto sizenzayo. Netapile, beetroot, likhaphetshu, litapile, ibhitruthi at the meantime. But ekukhuleni kwethu sifuna njengoba umhlaba omkhulu, sifuna uexpanda. Nezinye izinto. In terms of partnerships, you've mentioned, you know, there are organizations and partnership nazo, because Tina si le Potikosi ingu roasted veg, but if ufuna seasonal, then or gardening, then your partnership with Bana. Can you take us through to that process, Bana? How do you guys partner with other organizations, NGOs, ezenza uchinjo nazo eklali? And what are you guys hoping to achieve ulondole? Thank you, sir. Partnership nezinye NGOs, ne? It makes umsebenzi easier. Number one, we are coming from the same background, from the same village. And we got these NGOs on the same village. Yeah. We are not in the competition here. Okay. We are here to build one another. Hence, we are supposed to partner and work as a team. Where whenever we say we need a great painter, you do have a great painter, you can go to that NGO and request for a great painter. And the great painter we have Mr. It's whereby ke ngoku nala unemployment iphunguka ngakhona. Ndiphinde ndibuye back njengoba sipartnerisha nazo, ne? Sisifuna apha. Umbono wami mkhulu, we need a development skill center. Yeah. Whereby great. Kule development skill center yethu izabe i-NGOs zonke, not actually only uVuk'uzenzele. Yeah. I-NGOs zonke zilapho, we can call it a multi-purpose NGOs. Yandiqaphela. Whereby ke ngosizawuthatha kwabantwana abahlali eveni kweDesika Msasazi, ne? Yeah. Almost 20 years. To find out egqibeleni akazufumana kwa even lamalusi awufunayo esikolweni. Sinabo abantu sithi zizlow learners. Yeah. I will put it on simple on that term, ne? Yeah. Xa sinojonga phaa esikolweni, let's stop wasting lot of time yabantwana bethu sibafaka incwadi, whereby sibabona lo mntu lona akalungelwanga uba angafunda incwadi, lo mntu ulungele uba angasebenzisa izandla zakhe. Okay. Asinazo ezo colleges ze-trainings. If besinazo besakwazi ungena kwizikolo sijonge ko-principal, sicela usinike ubona uba these learners are not well equipped uba bangagqiba i-academic life yabo apha. Okay. Let's shift them. Sibanike kwi-trainings apha bazakwenza ngento zezandla khona. Whereby xa unophinda ujonga sinazo i-co-op yabantu mama abathungayo kwapha even phaa elalini. Besinobathatha abathile sithi nina you sit here, nantsi into yenu. Yandiqaphela. Ngokwenza ngolo hlobo olo, it's whereby ke ngoku abantwana abaninzi abazudinga into yokwenza sibasusa at the early age baphaa esikolweni, high school level. Yeah. Sibafaka phi kwi-training ibe ngathi basaqhuba nala high school level yabo. Naphi easy ke ngoku ujela phakathi kwento ze-NPOs abantwaneni bethu bengekabikho captured ngumoya after high school. Yayiqaphela. I love that. I love it. I love this conversation, but unfortunately we are running out of time. Surely ninayo i-plan eninayo as i-organization. Ithini i-plan yenu from kule ndawo enikuyo? Akho mali,
I'm sure kodwa into yobana niyazama uku-accessa all the avenues ezizawukwazi into yobana zinisosele imali besides the one that you've mentioned. Yes, please. So, but ithini umkhombandlela wenu as le Portuguese? I love it gama le Portuguese man, and ndinomfanekiso wayo. So ithini umkhombandlela wenu kusuka ngokubheka phambili? Ni plan uthini and mhlambi I always say when I put isibusiso nento yobana asibinaso thina apha eradioweni isisombululo mhlambi okanye ukunceda besides le nto siyenzayo at that particular moment, but you may never know into yobana ngubani omameleyo at that particular moment. So mhlambi there is someone who is listening at this particular moment who might have the ticket yobana nibe niyasuka from this point to the next point. So what is the plan from ngoku to ukubheka phambili? Moving forward ne Mhm. i-pace yethu ayizungama, sizawusoloko sihamba ngale pace sihamba ngayo, Yeah. singabikho kwi-pressure. Ndizame ukubuyela apha kuwe msasazi, ikhona uncedo elinilenzayo. Okay. How nisenza sibekho sivakale emoyeni, lolona lukhulu loncedo amongst us. Inkulu loo nto lesikwazi ukuphulaphulwa ngabantu abakude. About 260,000. Yeah. So moving forward ne, Yeah. maybe 10 years down the line sisifuna uzibona sikude nathi sibe Yeah. one of number ones rankings. We got i-powerhouses already already zisebenza, so sinqonela uba sisebenzisane nayo, si-interacte nabo, sibone uba sizawuthini. But okwangoku I'm not promising a lot. Okay. Ngilaa mntu uhamba ngale pace sihamba ngayo. Oh. So moving forward sisebhizi ngayo. And You guys are still navigating. you are still navigating. Yeah. Yes, I like the term navigating. Yeah. Yes, Okay, yes. I get you. Ndifuna sibuyele kulaa mcimbi we-veg. Let's say there is someone who or close to kule lali. Liphi kani lali Ebumbana. Ebumbana. Let's say there is someone or close phayana mhlawumbi onokuthi mna guys ninganika i-veg ndinithengisele and then you come and collect money, okanye ndingaqokelela mna abantu apha edolophini umzekelo, and then we organize the transport, because we don't just want to buy i-veg yenu, we just want to support the initiative. Siqhagamshelana nani ngaliphi na uhlobo social sikwazi ukunifumana, senza njani in terms of that? Indlela ozoqhagamshelana nathi ngayo ne, ndiyafumaneka ku-WhatsApp number yam engu-067 067 338 338 78 78 19. 067 338 7819. Yeah. Ndiyakwazi ukufumana, ungakwazi usijonga phaa ku-secretary wam, zazithumela via online ne, WhatsApp number yakhe, Okay. uthobela kaKhanyile. All right. Siyafumaneka, uzakwazi umfumana. All right. Thank you so much. Wethu ilizwi lokugqibela before siba. Ndizawuthi wonke umntu ohaslishayo, wonke umntu onceda abantu, noba kukweyiphi department, you can go from head kwi-presidents to the ground. Wonke umntu owenza i-difference emhlabeni. Keep doing what you are doing. Let's embrace the small beginnings. Ciao. Sibulela wena Tanyami ngesupport yakho, Mr. Kene ngokundimamela. Thobela Khanyile, shout out ntwana yam, Skim Sakho live kwiVukani community radio station. Asikenzi into phambili kuphela. Shout out Chusta. Ndiyabulela. Thank you so much, Sabulela.